Eto Sameta, bježte. Bježte odatle. Slazi. Eto će čovjek. Evo ovo si pokazao Americi da si bio u tuđi. I ono još izlištava uvijek. Da se... Mora se čuva. Uj. Ideš kod ovog koravka. Da krati je. I evo ga, drugi pokušaj bosansko-hercegovačke reprezentacije u tandemu Slanjankić-Jokić. Prolazno vrijeme 19:55. Evo i u drugom dijelu staze. I treće prolazno vrijeme! Dobro je da Ravado nije spao. Ovo je kamera. Ej. Ja. A? To nije sve ukru. Nije šali se, mi tako snimamo prirodu pa... Hoćeš ti da mogu sjeti? Da pola se povozaš. Nećeš, hajdi! Hajdi, ija! Hajdi! Hajdi! Uzi koma nis. Ovako sa strane, ali neće se ovako teći ništa. Ne tako, čekaj, vidi. Ubašiš me tako. A, to je vatra, ne mogu. Ovaj bio, sad reci ovaj mogu on je bio. Pa ti si tubor donio? Ja. Jel mogu jedan? Uzmi. Da se opraš nekako tako. To! Sad vi tu sredimo... Dobro! Ove dva. Dobro, good! Gut! Sehr gut! Mene boli. Što se raspremi? Vidi! Prošle godine stigla odbojke, sad koste. Sad travu rastresajte. Bađane, koliko možeš pokositi zada? Jevi ga ukolno tu. Dobra, imam ovdje panj travi. Mogu se nakositi jednoj kravi danas. Ima jazok je to podnoge. Da. Evo ga, priprema se austrijski bob dvosjed, Franz Wallner und Mihail Balak. Evo, spremni su za drugi lauf. Sudija daje znak, kreni! Duma. Prije sam bez duma znao nadam kosti. Ja. Sad mogu je 8 maksimalno, pa dobar si jebot. Pa do podne. Ne mene jebe ja po duma za 2 dana više. Bravo. Ej, kad vam pokažem ove slike. Kad budete... Jesi li to nešto našao? Evo ga, ovo je rijedak majevički primjer tartufa. On teži jedno 70 grama i na tržištu vrijedi cirka 1,25 maraka. Ovaj samo jedan. A evo ima i ovaj ovdje, evo ti. Ovdje kad uviš u Majevicu,
To samo idi lijevo, desno i beri. E to je taj sistem kad uđeš u majicu branja gnijom. Hvala. Pogledajte ovog lovca na tartufe. Kakav je to samo nepristupačan teren da bi se došlo do tog eliksira. Ima li Mio? Neće da se samo javi, jel ne? Bio je neka. A ovo je inače tektonski trusno područje. Pokazujete ove stijene ovdje, jel ne? Otkud stijene u šumi? Zakačite vas za glavu! Ako ću ti, dragi, ja me zapoznati, ako ćeš mi, draga, i me zapoznati.